Hayeue-hayeue that taubat ureuëng awai. Raya-raya that desya ureuëng awai, tapi karena ketika insaf até bertobat kepada Allah, geuteumeung taubat lé Allah. Lagée na pernah geupeugah di dalam satu riwayat, dalam satu kitab, sidroe pemuda jipoh jiwa tanpa hak, 99 bloe, jipoh jipeugadôh nyawöng gob. Maknanya 99 boh desya besar nyang ka lheueh dilakukan lé pemuda tersebut. 99 macam. Kon gohlom geutanyoe di nan desya, nauzubillah, ka meulakée sibée. Tapi ketika pada satu saat pemuda tersebut insaf, sadar, ingin taubat kepada Allah, jak mita gurée, jak mita cara taubat kepada Allah. Beudôh jak istilah tanyoe jak mita gurée, jak mita teungku, jak seutôt bak teuk gurée untuk mita jalan taubat kepada Allah. Tanyong nyan tanyong bati ka uma nan, neujak aju bati nyang pat sampéng bati, sampéng meuseujid, ataupun di sampéng meunasah. Na gurée, na teungku inan, inan neupiyôh neutanyong. Ada istilah contoh tanyoe. Beudôh pemuda nyan piyôh bak rumoh gurée nyan. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Peue na peureulée?" "Lôn le that desya kepada Allah. 99 droe ka lôn poh ureuëng, lôn peugadôh jiwa tanpa berdosa. Lôn ingin taubat kepada Allah. Na jalan taubat kepada lôn, neupeurunoe wahai gurée." Peue neujaweueb, "Meunyoe nan di nan desya, na jalan taubat di gata kepada Allah." Jicok kayée dua lhée bati, bang jipoh gurée nyan, geunap 10 droe bati peugadôh jiwa jipoh. Karena keucewa deungon jawaban, karena neupeugah lé gurée hana jalan untuk taubat. Geucok kayée dua lhée, geucok kayée dua lhée, istilah tanyoe bati lé pemuda nyan jipoh, mati. Meuninggai gurée nyan. 99 nyang ka na meutamah, berarti jipoh salah satu ulama Allah. Jeuet 10 droe. Tapi hana putus asa aneuk muda nyan, jijak jipeutôt lom jimita gurée, jak mita jalan kiban beuna nyang harapan, beuna jalan taubat jih kepada Allah. Beudôh, beudôh jak bati, teunyata meurumpoklah sidroe gurée. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Segala puji serta syukur geutanyoe, seumbah serta sujud hanya kepada Allah. Dengan berkat taufik, kudrat dan iradah-Nya, sehingga geutanyoe dapat melangkah hadir ke tempat nyang mulia nyoe, nyang tujuan dan maksud geutanyoe adalah untuk mengikuti pengajian nyang mudah-mudahan walaupun hanya mungkin 30 ataupun 20 menit, mudah-mudahan beuna hikmah dan beujeuet keu ileumèe pada pribadi geutanyoe bersama. Maka inti jih, beuet nyoe pih salah satu daripada jalan taubat geutanyoe kepada Allah. Di sampéng nyan, bak ingin menuntut ilmu, hadir majlis taklim, nyoe salah satu lé tanyoe jalan taubat kepada Allah. Han até ngon yakin dan ibadat bila memang han galak majlis ilmu. Sehingga di antara geupeugah syarat-syarat bagi taubat, pernah bagi Rasulullah mengajukan pertanyaan kepada sahabat, teuh nyang meunan deungon orang nyang taubat. "Atadruna bit ta'ib?" Geupeugah lé, geutanyong lé Rasulullah bak sahabat, "Wahai sahabat lôn, na taturi teuh nyang geukheun nyang seubeunarnya ureuëng nyang taubat?" Putra neujaweueb lé, geukheun lé sahabat, "Wallahu wa rasuluhu a'lam." Allah dan Rasulullah yang lebih tahu tentang pengertian dan rincian siapa yang sebenarnya yang dikira kepada ureuëng taubat. Di antaranya, geukira ureuëng nyang taubat, "Wa man taba wa lam yata'allamal ilma falaisa bita'ibin," geupeugah lé Rasulullah. Ureuëng taubat, hai peutaubat ibadat, ka yakin, seumayang hana ditinggai. Tapi nyang han geutem sagai-sagai nyang untuk hadir majlis ilmu, deungon tidak, bukan tidak terikat hati kepada majlis ilmu, gohlom geukira tanyoe kepada ureuëng taubat. Maka taubat nyang pertama berarti perbaiki keadaan, ubah ibadat berarti oleh nyan beriring dengan ilmu agama. Maka malam nyoe nyang ka hadir nyoe, nyoe jalan geutanyoe menuju kepada Allah, jalan geutanyoe berarti taubat kepada Allah. Ternyata taubat kon sekedar memperbaiki ibadat. Han teutukheun han gét ibadat, han teulaksana ibadat, han paih ibadat meunyoe hana meupeuiréng ngon ileumèe. Maka nyang keuh belajar ilmu, hadir majlis taklim nyoe jalan taubat. Peue generasi-generasi tanyoe nyang hana mupat lé berarti majlis ilmu, balée hana lé, laloe hana mupat laloe. Coba bayangkan, 5 tahun, 10 tahun yang akan datang, siapa yang akan menjadi pemimpin-pemimpin lam gampông nyang keuh generasi para pemuda tanyoe? Seperti ulôn droeneuh akan calon-calon pemimpin aneuk-aneuk kamoe. Cukup le 'oh takalon persentase inoe kadang-kadang generasi geutanyoe para pemuda-pemudi nyang kadang-kadang tidak mampu membaca Al-Quran. Cukup le watée tapersentase, berarti bék ilée tapeugah belajar ilmu nyang berkaitan dengan ilmu fikah, dengan ilmu akidah, tauhid. Tingkat kadang ilmu tajwid, Al-Quran hana mampu kadang untuk baca. Nyoe cukup le keujadian. Beuh inoe, beuh bak lôn. Cuman meunyoe Al-Quran han jeuet bati, han sanggob baca, peue tanyoe taroh harapan bak generasi aneuk cucoe tanyoe nyan? Alhamdulillah, aneuk tem lagée nyoe berarti peugét satu saboh kesatuan pemuda dan tem lam masjid kiban beutôi arah aneuk adik-adik neutem droeneuh kiban cara beutôi arah. Beutem bak balée, leubeh-leubeh nyoe untuk kebun syurga ka tabangun lom pat. Sampai singoh berarti lé tapeuduek ubé, berarti payah mita mon ubak laén, kon geutanyoe nyang peungon. Bak lôn idéh na ka nyan, ka ramé nyang na mupat di balée tu. Tapeugah bak ureueng syiek, lagée abah nyan, tapeugah ureueng syiek rumoh hana lé, hana peugah lé, ka abéh bahan, lagée ban abéh bahan. Seudeh mantap sidroe ureueng syiek, oh, taceritakan bati aneuk, bati hana lé lam pendidikan ka abéh bahan. Teulepas tanggong jaweueb, kadang Al-Quran hana tanggong baca. Nyoe payah tangieng kalon le that. Walaupun kadang takalon taeu bak media-media, takalon umpamanya bak gob di Jawa. Watée tes bati di fakultas, bukon fakultas rayeuk, ketika bati dites Al-Quran, Watée baki tes Al-Quran cuma 20% nyang sanggup baca Al-Quran, 80% hana jeuet baca Al-Quran. Bak gob, bak tanyoe pih hana gurée. Kami Al-Quran hana baca, maka taruh-taruh harapan bak generasi tanyoe. Padahai nyan calon-calon generasi, calon pemimpin. Inan na nyang jeuet keu imum, jeuet keu geuchik, dusun, teuma nyan Al-Quran hana baca. Iban jeuet pemimpin, putra nyang akan dipimpin. Mungkin takalon, ya, nyang di umpamanya nyang ka lheueh meukeuluwarga kadang, ataupun adék-adék droe nyang ka lheueh meukeuluwarga, nyang kamoe nyang ka lheueh meukeuluwarga, nyang ka geutitip amanah tadua, takalon padum droe na meulhèe peuet, padum droe na cit Al-Quran. Cukôp le nyan, tingkat baki jeuet baca, gohlom taék baki, tingkat beuramal deungon Al-Quran. Padahai Al-Quran geupeugah menjadi petunjuk. Teuma meunyoe Al-Quran hana jeuet baca, jeuet Al-Quran nyan sebagai petunjuk, jeuet Al-Quran nyoe sebagai penunjuk arah, jeuet Al-Quran nyan sebagai pembimbing. Padahai baru hana jeuet baca. Nyoe cit ngieng kalon nyang ka lheueh na meukeuluwarga, cit takalon generasi tanyoe, aneuk cucoe tanyoe hana na mampu baca Al-Quran. Meunan cit ureueng droe nyang meuliput na adék. Ngieng kalon, sayang meunyoe Al-Quran hana jeuet baca, hana nyoe harapan. Ineuk ibadat hana nyoe ibadat nyoe. Hana nyoe. Timoh keusadaran, timoh sadar, bertobat kepada Allah kiban cara dan ibadat keu Allah. Fatihah hana yakin tabaca, yakin taseumayang. Nyang keunyoe maknanya berarti nyang ka talangkah keunoe peue neuyakin nyoe berarti di samping menjalankan satu kewajiban, nyoe salah satu jalan geutanyoe tobat kepada Allah. Hayeue-hayeue that tobat ureueng awai. Raya-raya that desya ureueng awai, tapi karena ketika insaf até bertobat kepada Allah, geuteumeung tobat lé Allah. Lagée na pernah geupeugah di dalam satu riwayat, dalam satu kitab, sidroe pemuda jipoh jiwa tanpa hak, 99 droe jipoh jipeugadôh nyawöng gob. Maknanya 99 boh desya besar nyang ka lheueh dilakukan lé pemuda tersebut. 99 macam. Kon gohlom geutanyoe nan desya, nauzubillah, tameulakée sibée. Tapi ketika pada satu saat pemuda tersebut insaf, sadar, ingin taubat kepada Allah, jak mita gurée, jak mita cara taubat kepada Allah. Beudôh jak istilah tanyoe jak mita gurée, jak mita teungku, jak seutôt bak teuk gurée untuk mita jalan taubat kepada Allah. Tanyong nyan tanyong baki ka uma nan, neujak aju baki nyang pat sampéng baki sampéng meuseujid ataupun di sampéng meunasah. Na gurée na teungku inan, inan piôh geutanyoe. Ada istilah contoh tanyoe. Beudôh pemuda nyan piôh bak rumoh gurée nyan. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Peue na peureulée?" "Lôn le that desya keupada Allah. 99 droe ka lôn poh ureuëng, lôn peugadôh siwa tanpa beudosa. Lôn ingin taubat keupada Allah. Na jalan taubat keupada lôn, neupeurunoe wahai gurée." Putra neujaweueb, "Meunyoe nan di nan desya, na jalan taubat di gata keupada Allah." Jicok kayée dua lhée bati bang jipoh gurée nyan, geunab 10 droe bati peugadôh siwa jipoh. Kana keucewa deungon jawaban, kana neupeugah lé gurée hana jalan untuk taubat. Geucok kayée dua lhée, geucok kayée dua lhée, istilah tanyoe maté lé aneuk muda nyan cipok, maté. Meuninggai gurée nyan. 99 nyang kana meutamah, berarti jipoh salah satu ulama Allah. Jeuet teutuh lom. Tapi hana putus asa aneuk muda nyan, jijak jipeutôt lom, jimita gurée, jak mita jalan kiban beuna nyang harapan, beuna jalan taubat jih keupada Allah. Beudôh, beudôh jak berarti, teunyata meurumpoklah sidroe gurée. Watée meurumpok ngon gurée nyan geutanyong, "Wahai gurée, neupeuleumah keu lôn, lôn meunyeusal that. Bahkan ka lheueh lôn jak mita bak peutuwah jalan untuk taubat lôn keupada Allah. Ka lheueh lôn jak bak sidroe gurée geupeugah hana jalan, lôn poh gobnyan gobnyan. Nyan dum berarti keucewa lôn kana neupeugah hana jalan taubat keupada lôn, maka lôn poh gobnyan gobnyan. Maka saat nyoe lôn ka peubuat desya beusa guna tuh macam teutuh boh jiwa nyang ka lôn peugadôh. Na jalan taubat bak droe gurée, ci neupeurunoe keu lôn." Putra baki deungon teuseunyum gurée nyan geujaweueb, "Le that jalan taubat gata hai aneuk muda keupada Allah. Beutôi tameutaubat keupada Allah, beutôi. Meunyoe beutôi hai aneuk muda hai, beudôh woe, cok bajée pasoe lam tah. Beurangkat gata keudeh bak saboh teumpat, di mana bak teumpat nyan inan berarti seulalu ureuëng beuribadah meunyeubut nama Allah. Dak istilah tanyoe walubihi keunan bak baba, ataupun mantong peureulak, seulalu ureuëng inan beurbuat ibadah tawajjuh suluk. Keunan tajak, bék tagitha-githa, bék taingat-ingat keunoe gampông. Inan udeb maté gata, inan berarti taibadat, inan tataubat keupada Allah." Jipatéh peutuwah gurée nyang muda nyan. Jibeudôh u rumoh, jicok tah, jipasoe bajée, peusiapan jibeudôh beurangkat. Dalam peurjalanan aneuk muda nyan, kira-kira berarti meunyoe istilah tanyoe trok keunan berarti bak Corona. Panté Bana. Beudôh inoe lam istilah tanyoe dari mantong guru, jak keudeh neuk jak keudeh mantong peureulak, lagée peunutoe daripada gurée nyoe istilah teuntông tanyoe. Beudôh troh bak Corona, takdir Allah, ternyata Allah berkehendak lain. Ternyata dalam perjalanan aneuk muda nyan berarti meninggal dunia. Meuninggai aneuk muda nyan gohlom teumpat troh keudeh bak teumpat ibadat nyang tunyok lé gurée bunoe. Troh berarti bak Corona Panté Bana nan teunyata aneuk muda nyan ka meuninggal dunia. Watée meuninggai aneuk muda nyan teunyata teulah dua droe malaikat. Malaikat azeueb dan malaikat rahmat. Malaikat azeueb neucok tuboh dan ruh dari aneuk muda nyan berarti geutamong lam neuraka. Geucok berarti nyang geuleupah berarti han geubi lé malaikat rahmat, geucok berarti ruh daripada aneuk muda tersebut geutamong lam syeuruga. Teunyata dawa antara malaikat azeueb ngon malaikat rahmat. Lam dawa-dawa nyan geukheun lé malaikat azeueb, "Ho neuneuk ba roh aneuk muda nyoe? Lôn neuk ba, lôn neuk tamong lam syeuruga." Peue neuneuk tamong lam syeuruga berarti? Leupah jai desya, 100 macam berarti, 100 boh jiwa jipeugadôh tanpa desya. Meubék ukeue lom na teumé taubat lom. Ho neuneuk tamong, jih jatah tamong lam neuraka. Jok keu lôn, bék. Jih neutaubat, gohlom taubat. Kiban neuneuk cok nak tamong lam syeuruga. Pokoknya nyoe berarti jatah nyoe berarti keu lôn, lôn neuk tamong lam syeuruga. Dawa punya dawa, Allah lebih mengetahui keadaan malaikatnya. Teulah malaikat nyang laén berarti sebagai pihak ketiga, berarti untuk adili antara dua droe malaikat nyoe, malaikat azeueb ngon malaikat rahmat. Geubilah solusi lé malaikat berarti nyang pihak ketiga nyoe berarti peurintah Allah nyang meurumpok kana ka dawa malaikat azeueb ngon malaikat rahmat, kon meunan putra ka dawa droe. Dawa nyoe lôn berarti kheun malaikat azeueb, nyoe berarti roh aneuk muda nyoe lôn neuk tamong lam neuraka, hana taubat lôn kami hai. Kiban hana taubat, dan ka jak neuk taubat berarti nyoe jatah keu lôn berarti lôn tamong lam syeuruga. Bék dawa, inoe cok solusi. Dari pat mula, dari mantong guru. Hôi neuk jak, mantong peureulak keunan wajib berarti ibadat. Oh, meunyoe kon, meunyoe lagèe nyan, berarti na sifat. Dari mantong guru beurangkat, berarti nyoe u gampông Panti Panam, istilahnya. Ci sifat berarti jauh perjalanan jih taubat kepada Allah, ineuk jak bak teumpat ibadat berarti. Soe leubeh jiôh ditinggalkan teumpat nyang bunoe berarti jih beurangkat untuk taubat kepada Allah, nyang ka jikeubah deungon teumpat nyang tujuannya untuk ibadat kepada Allah. Teuma meunyoe Panti Panah, keunoe mantong guru tinggai dari Panti Panah mantong Peureulak, kon cukup toe ka tujuan jih untuk ibadat. Sifat nyan sifat teunyata leubeh jiôh ka teumpat jih tinggai berarti mantong guru nyoe, toe that-that niat até jih untuk mantong Peureulak untuk teumpat ibadah jih kepada Allah. Hasil keusimpulan, teunyata aneuk muda nyan berarti geugolong keupada orang nyang bahagia. Geucok roh aneuk muda nyan berarti geuba lé malaikat rahmat geutamong di dalam syeuruga. Na ibadat hana lom. Até sagai ban saboh ka keupada Allah untuk taubat keupada Allah. Nyan lagèe-lagèe nyan lé tanyoe, na ka lam diri tanyoe ka taubat keu Allah. Nyoe lagèe nyoe berarti ka gajah, berarti lé ketua umpamanya. Meunan cit lé tokoh-tokoh lé uroe nyoe berarti mantong lam até nyoe alah peuikot satuan. Ya nyang gohlom kawin takot singoh. Han jipeubuet sapeue pih watèe acara droe, sampai meunan. Peue deungon até nyang ikhlas, jalan tajak keunoe itu untuk taubat. Untuk taubat. Jalan taubat tanyoe adalah deungon beulajar ilmu. Pada satu ketika, lé tanyoe pasti akan menyesal. Meunyoe hana ileumèe, menyesal. Menyesal. Di na le ureueng nyoe ka deungoe berarti, ureueng syiek, ureueng syiek tanyoe berarti. Karena mungkin lalai ataupun tidak terlalu mempergunakan waktu dalam belajar, uroe nyoe tetap na istilah kata-kata menyesal. Kata-kata menyesal. Maka uroe nyoe lé tanyoe mungkin pemuda, tapi yakinkanlah, tanyoe tidak selamanya akan jadi pemuda. 5 thôn, 10 thôn yang akan datang, pasti posisi tanyoe akan berbalik. Han sabe-sabe lé tanyoe jeuet keu aneuk muda, pasti tanyoe akan jeuet keu ureueng tuha, maknanya akan jeuet keu ureueng syiek. Pasti na aneuk geutanyoe nyang akan tadidik, taarahkan. Kiban tanyoe arah aneuk-aneuk geutanyoe bila tanyoe berarti tapeuyakin aneuk untuk tuntut ileumèe, droe teuma yakin teutap nyoe hana kuajar. Hék that. Mandum harapan tanyoe aneuk beujeuet keu aneuk nyang saleh. Syarat beujeuet aneuk nyang saleh peugah, "An yakuna salahan lana." Nyan syarat. Barô item aneuk berarti beusaleh, syaratnya berarti beusaleh droe lé. Droe beutôi. Nyan syarat. "An yakuna salahan lana," beusaleh droe-droe. Aneuk tayue seumayang, yakin lé droe seumayang. Lé aneuk beuyakin jak beuet, droe beuyakin dalam majlis ilmu. Nyan hana payah jiteupeue. Aneuk geubagi lhèe boh masa. Walaupun dah muda, dah muda, tapi akan jadi seorang ayah. Aneuk geutanyoe lhèe boh misi watèe. Waktu nyang peurtama, aneuk tanyoe ibaratkan lé Rasulullah berarti auladuka raihanuka. Aneuk tanyoe ibaratkan bagaikan parfum. Étna batas aneuk ibarat diumpamakan lé Rasulullah, aneuk tanyoe bagaikan parfum. Minyeuk wangi aneuk tanyoe dari umu 1 tahun sampai 7 tahun. Nyan aneuk geutanyoe dari 7 thôn, dari 1 tahun sampai 7 tahun, aneuk tanyoe raihanuka bagaikan parfum. Nyan cit berarti lam kehidupan tanyoe meunyoe dari 1 thôn umu 7 thôn, oh ma, bahagia luar biasa. Tawoe bak neuheun sang nyoe gohlom tatuah jih sang hana mangat até. Teungoh jimeu'en abée lôn tacôm mangat até kana nyan parfum. Tapi parfum nyan berarti contohlah, karena parfum tadi pasti menyerap. Óh watée kana lé tanyoe selalu ingin dekat kepada aneuk tanyoe, maka contohlah kepada mereka contoh-contoh yang baik. Nyan dari 1 thôn, umu 1 thôn sampai 7 thôn, nyan belajar mereka berarti ilmu dengan mencontohkan. Nyoe jeuet plan tapeurati, beuh bak adé nyang istilah dalam keuluwarga, ataupun tanyoe nyang ka lheueh meukeuluwarga. Nyan kiban nyang ka beulaku lé tanyoe, nyan keuh nyan jipeubuet. Hana peurunoe iéleumé, jih lewat mencontohkan. Tanyoe taseumayang, geutanyoe seumayang, nyoe droe seumayang. Janjang watée ruku, kamoe kuboh ulée keudeh nyang laén. Pokok jih, dong di sampéng tanyoe teutap seumayang. Nyan dari umu 1 thon sampai 7 thon. Meunyoe göt tacontohkan, berarti teutap nyan akan dicontohkan nyang baik. Raihanuka, parfum, hana brigée lom meunyoe tingkat umu 1 thon sampai 7 thon. Cukup santai mantong pikiran meunyoe nyan. Batat-batat, peue batat, paléng-paléng brigée tu ka lé nyang dua ka ibu hana nyang retak-retak nyan paléng-paléng. Nyang brigée keu meunan, tapi gohlom brigée ngon pikiran laén, paléng-paléng tingkah laku nyang mengganggu, tapi teutap geutanyoe tenang, seunang, bahagia. Beranjak bak masa nyang keudua, aneuk tanyoe berarti auladuka syarikuka, peugah lé Rasulullah. Anakmu itu menjadi teman akrabmu. Umu dari umu 8 thon sampai pada umu balek 15 thon. Nyan jeuet keu ngon. Makna keu ngon peue? Peue-peue na hai kali, talakée ngon peue. Meunyoe na tajak ulang, ka tajak ulang. Nyan bék seubatas berarti, nyan berarti syarikuka, berarti menjadi temanmu, bék seulalu lé tanyoe taarahkan untuk bantu-bantu tanyoe sagai. Karena berarti memang óh watée umu 8 thon sampai 15 thon menjadi teman baikmu, di saat nyan kheueh kiban cara teman nyoe berarti arahkan mereka. Bék bak buet sagai nyang jeuet tapeugét keu ngon. Sigoe-goe berarti teutap arahkan mereka nyang memang bak teumpat-teumpat lagée tapeugah bunoe, beumupat balée. Nyan teuma, dan waktu kheun aneuk dari umu 8 thon sampai 15 thon, teutap aneuk geutanyoe pasti ingin dekat ngon tanyoe. Maka bék lagée kalon musoh geutanyoe. Tahap pertama 1 thon sampai 7 thon itu ibarat bagaikan parfummu. Tahap kedua berarti 8 thon sampai 15 thon batang umu balek, nyan menjadi teman baikmu. Nyoe tahap nyang ketiga nyoe, baru berarti auladuka, syarikuka au aduwuka. Nyoe dua boh pilihan. Batas lheueh umu balek 16 thon sampai seterusnya, aneuk geutanyoe berarti nyan pilihan dua macam. Meunurot watée jeuet keu parfum diban tacontohkan, óh watée jeuet keu ngon peue seukeudar ngon bantu-bantu jak ulang, bantu-bantu jak peue seukeudar bantu, hana berarti taarahkan keupada peundidikan agama, nyoe jawabannya berarti jeuet keu ngon atau seubalik jih malah meunjadi musoh, nyoe didikan bak dua boh masa nyoe. Meunyoe watée jeuet keu parfum hana pernah tacontohkan keupada sesuatu nyang baik, watée jeuet keu ngon 8 thon sampai batah umu balek hana pernah tatunyok, hana pernah tajak jok, hana pernah taarahkan keupada mereka peundidikan agama, pasti nyan kon jeuet keu ngon. Jawabannya, aneuk berarti akan menjadi musuh. Nyoe Rasulullah bri bayangan, gambaran. Uroe nyoe teujaweueb ataupun hana meunurot didikan dua boh masa nyang ka likot bunoe. Raihanuka, syarikuka dua boh masa. Meunyoe dari bunoe berarti na taarahkan peundidikan berarti keupada mereka deungon peundidikan nyang baik, watée ubit bunoe dari 1 thon sampai 7 thon na tacontohkan keupada nyang baik, dari 8 thon sampai batah umu balek na taarahkan keupada peundidikan agama, itamong umu balek berarti nyan akan menjadi teman baikmu, hanjeuet musoh. Tapi bila hana paih bak dua boh masa bunoe, jawabannya akan jeuet keu musoh. Musoh di dunia leubeh-leubeh musoh deungon di akhirat. Dituntut keuadilan, hana tadeungoe-deungoe. Hana lé panggilan-panggilan akrab di geutanyoe deungoe. Ayah, hana lé, abi, hana ayah turi abi deungoe. Paléng-paléng tanyoe mati, khuz. Khuz hak, bukon khuz haqquna. Khuz haqqana fi hadza rajul. Ya Allah, uroe nyoe kamoe jatah kamoe lam nuraka, han tem. Putra mantong berarti jatah kamoe tamong lam nuraka, ya Allah. han mungken kamoe, tapi kuta nyang jatah keupada kamoe, hak kamoe nyang memang meumeuti ganjaran, khuz haqqana fi hazar rajul. Neucok hak kamoe nyoe bak agam nyoe. Agam nyoe ikheun geutanyoe agam. Hana lé akhé ayah-ayah, papi-papi nyang na turi, abi nyoe. Yo, abi. Ya. Bila di tanyoe na tanyoe, ya. Tetapi di sikula na item. Sampai jikheun nyan ya, yo, bagus, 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 tempat, bagus. Nyan na kata-kata. Ya. Akibat masalah di uroe akhirat. Bukon payah jak jok hase ngon meureutah, bah nyan caki teh jak jok. Ui leumpat, ha. Berarti meunyoe meureutah, kata lôn meureutah, kalau berarti payah meunan nyan nyan. Hana peureulée jok rugoe, bah rugoe, siteungoh peureulée rugoe daripada rugoe nyoe. Nyang ka jak jok. Meuhan ka keuh jawaban jih meunyoe hana berarti bak dua boh mata nyoe, jawabannya nyang keu jih untuk han jeuet deungon, han jeuet keu bantu tanyoe. Nyang keuh maknanya berarti kadang-kadang tidak sepenuhnya lé tanyoe ureueng chik menyalahkan anak. Óh watée ka tingkat masa nyang ketiga ka beuranjak umu balek, nyang inan baru taterapkan. Hana tidak istilah rukon ka jituri. Peue cit mungkin keuleungahan geutanyoe, keusalahan geutanyoe teutika bak dua boh masa uroe. Watée jadi fardu geutanyoe uroe. Na pernah tacontohkan. Watée umpamanya taseumayang, na pernah berarti memang na taseumayang nyang jikalon jadi. Óh watée tanyoe jak meuseujid, bahkan tapamit, tasalam ngon jih, "Nak, salam." Neuk, saleuem lé ayah neujak meuseujid. Neuk, mat jaroe ilée ayah neujak bak Jumat. Neuk, mumat jaroe ilée, ha, tuah, cium ayah ilée tiga neuk. Ayah neujak bak majlis pengajian ataupun jak beuet. Pernah. Óh watée dari umu 6 thon, dari sampai keunoe umu 7 thon. Sampai that teh na pernah lé tanyoe nyan tapeudeungoe bak jih. Tapi meunyoe sabe-sabe tajak meuseujid ka talakée pamit, tamumat jaroe nyan. Tingkat nyan mantong nyan keuh nyan nyang jitamong lam muka. Kon deungon jak peurunoe beuet. Hase nyan lom. Kiban cit contohkan, ngon contoh akan jadi ilmu. Nyan watée nyan na. Nyoe watée nyan na, na sapeue pih, hantom pernah pih kalon. Óh lheueh nyan dari sampai umu 8 thon nyan pih hana pernah pih, dan nyoe hantom pernah kalon. Jih hana pernah tajak jok, hana pernah pih tapeutupat balée, hana pernah tapeucuri ngon teungku. Meunan umu balek baru ka tamat SMP. Hase lé. Kalau udah ada tu, udah cerita kuno, ada yang di media. Ya. Nah, memang tu lagi ada dia, kena ada yang tu, Bapak. Ya. Memang betul, ya, itu. Memang nak kita lepas masalah, ya. Hai teuleupah bunoe teuh, kareuna memang watée takalon bati fardhu ain memang hana bati teucapai seupeuneuhnya lam pribadi aneuk, setiap nyang namanya bati bukon nyang hak tapeuingat, sampai luwat payah peuingat, kareuna han teuleupah lé batang mubalek bunoe. Hai ka troh watée leuhô, hana jipeubuet seumayang, tapi sampai luwat payah peugah. Hai ho, buku baju, ka leuhô nyang muda, payah jijak, jijak seumayang, jijak seumayang. Hai kana ni, mi kana peurumoh. Dak guna cuco nyang tinggai. Abah na teuleupah batang mubalek tu. Meunyoe ka ipupueng nyoe watée batang mubalek ka teuleupah fardhu ain keupada pribadi aneuk, cara payah tayue. Tapi nyoe hana nyan lom. Jadi sampai nyoe hat payah tayue. Hai jangankan kami, untuk gob payah tayue. Pati payah pingat. Hai malam-malam Sabtu, malam Senin meuti na bui lom ka. Hai malam Senin meuti jak. Ya, berarti nyang keunyan untuk teuleupah tanyoe. Jalan teuleupah tanggong jaweueb tanyoe kareuna hana bati mapan ilmu nyang meucukupi fardhu ain, tapi untuk sampai saat nyoe berarti payah tugoe. Payah tugoe. Nyan untuk jalan teuleupah tanyoe. Dan tameulakée cit teuleupah ubak Allah. Payah peuingat, payah peuingat. Sabab pakon? Karena minim ilmu sebatas gohlom troh batas umu balek. Mana tadi? Berarti inoe ka payah tapeuingat. Nyoe hana tinggai berarti seumayang, peuingat seumayang. Oh, watée diem-diem berarti malam-malam berarti pengajian hana jiteupeue jak, peuingat. Hai, ci jak beuh. Na dayang keu lôn, nyang dalam ci jak. Ha, ci jak meunurot ni, meuhan singoh ka tarék lôn lam neuraka. Peugah lé nyan. Na dayang keu lôn, dayang. Oh, nyang dayang di langkah meuseujid. Malam nyoe malam Senin. Jak meuseujid, malam nyoe malam Sabtu jak. Meunyoe sayang keu lôn, ha, nanti nyang ka teuh nyang beuet awai, apa nyang kupeuingat nyoe? Wah, hana jipeugah nyan, bah hana jipeugah nyan, nyan nyang talo. Bah, mudah-mudahan ka hana jipeuingat. Payah peuingat, meunyoe nyan baca peuingat atau peuingat, berarti insya Allah mungkin nyan jalan untuk pelepasan nyan. Mungkin nyan jalan mah payah hana cara. Kon bermakna teulepas tanggung jawab deungon kamoe keu kamoe rumah tangga. Kai peugöt rumoh droe, kai duek klée kon nyan. Teulepas berarti ka nan pu kamoe kita. Nyan tanggung jawab bunoe gadôh. Gadôh. Hai bahkan mai tingkat, tingkat, tingkat nyan aneuk talibin nyan, tingkat teuntang masalah berarti seumayang di awal-awal kitab seumayang. Teuntang tanggung jawab, tanggung jawab manusia bunoe. Teuntang masalah nyang mengurus sabiya, bissalati idza balagha sab'a sinin. Jalan hadis nyan cukup panyang dudoe di dalam. Sampai tingkat kon tingkat nyuwun bayang mantong. Trok bak wudu umu aneuk 7 thon, ka geupeurunoe wudu, bèk yue seumayang mantong. Meunyoe inong cara tueng aurat, kiban cara pakai mukena, payah peurunoe. Idikeue 50 payah peurunoe. Rayeuk tanggung jaweueb, cukup brat model itu. Cuma watèe lagèe nyan, pasti bèk na aneuk miet. Cuma watèe lagèe nyan, jangan mungkin. Cukri. Nah, tapi tidak sepenuhnya lagèe tanggung jaweueb geutanyoe ureueng agam. Brat that tanyoe ni. Di ureueng agam, meunyoe tingkat peubuet keusalahan lé peurumoh, biasa mantong nyan, berarti keusalahan nyan nyang buku nyan teupandu geutanyoe berarti utama. Peurumoh berarti hana seumayang. Hai peurumoh, sekarang itu kan hana seumayang. Rupanya satu dosa besar. Lam buku geutanyoe pun tuléh satu dosa besar. Dalam buku pandu suami. Payah peugah dan bri peubuet nyan, ya. Ha. Teungoh-teungoh peugah nyan berarti dalam sisi proses, berarti tetap jih. Berarti mantong jeulaih jih tidak mengabaikan tanggung jawab, berarti tetap terlepas. Nyang keubah risiko, dosa peurumoh jiék lam buku geutanyoe. Tapeubuet dosa lé tanyoe, umpamanya geutanyoe suami tidak melaksanakan salatnya, hana ék lam buku peurumoh. Nyang buku roh. Ataupun meunoe tu, kana tadong-tadong jeuet teungku, hana ka seumayang, tapi kana tamah dosa lam buku lôn, lôn pré. Nyoe hana seumayang droe, han tamah lam buku. Tetap lam buku droe, jadi daripada hana, han tamah. Ya. Ya. Kadang-kadang itu hana hai seumayang. Na tadeungoe geupeugah lagèe nyan. Kan? Beutôi tanyoe ka hék, dah peugah hai seumayang, dah pikir dah poh, peugah dah tahan. Jadi makin batat kadang-kadang, jadi tapoh oleh Tuhan, tu dah nanti pelajaran. Dia tetap tapoh, ini nyoe berat tapoh, ni banyak masalah ni. Mungkin ibarat peugah, sabab ketika bunoe watèe peugah wajéb yue, umu 7 thon, apabila watèe geunak umu 10 thon hana tem wajéb poh, poh nyan kon poh untuk mubarahin, kon untuk watèe poh melukai. Poh deungon ta'aduban, berarti untuk memberi adab. Tapi istilah tanyoe, peuyeueng. Cuman pakon han yeueng. Nyang keu kunci jih berarti man lagèe banyak. Menyadari sagai keudroe, ya Allah, pakon man hana yeueng, pakon hana yeueng. Nyan kembali kepada didikan dasar. Didikan dasar. Dari dasar umur 7 thon meunoe sampai 7 thon, pernah mencontohkan, na pernah berarti tanyoe seumayang. Na pernah berarti, watèe ka umu berarti dalam umu jeuet takteh nyan berarti tapeugah, nyan, ha, lôn keuneuk jak. Ataupun keunan murit nyang memang dekat ngon tanyoe, hai ka keuneuk jak, ka lakèe ék Honda. Uma bèk jak, ya. Ya, bèk jak berarti untuk nyang meu'en, berarti nyoe ayah neujak meuseujid, nyoe ayah neujak beuet. Berarti pernah terdengar kata-kata nyan berarti bak jih. Nyan keuh nyan ileumèe. Tapi ketika hana nyan, berarti batat watée ka meunoe, watée ka beuranjak balek nyoe. Nyan meunyoe tapeugah peue cukup hék. Nyan meunyoe ka tapo hana yo, bék lanjut deungon po. Iban cit jalan satu-satunya berarti deungon munajat kepada Allah lewat berdoa. Beudôh malam, klik Allah. Laén hana jalan. Laén hana jalan. Nyang keu nyan. Nyan kan ka geuhon droe kan. Cit payah geuhon, meunyoe tapeubrat lagée haba tapeugah bunoe. Apalagi meunyoe kondisi inoe nyan salah-salah kan cit lawan. Meunyoe ka rayeuk-rayeuk bacut nyan cit ilawan. Ilawan. Bahkan meunyoe tadeungoe-deungoe, oh, gli-gli tu. Hai tameulakée buet, hai zaman nyoe bék cit. Hai sampai na tadeungoe bahasa meunoe, hai bak nyoe. Watée tadeungoe ka brat-brat bahasa nyan, peue peugah bak nyoe. Lah kupike nyan ngon cit, nyang udeh nyan bak peue. Bahasa. Kenapa tapeugah, hai antu. Hai ureuëng geutanyoe cit, hai aneuk geutanyoe nyang peureulée peugah. Nyan makna nyan peue? Lah hai jeuet keu. Lah hai jeuet keu. Lah bak kupike nyan ngon cit, nyang udeh bak peue. Nyan bék lé nyan, bék lé ngon keukerasan. Ka seucara leumbut, ka deungon cara jarak jauh lah. Meutoe bak Allah. Pasti nyan keusalahan. Mungken nyang pih keulengahan geutanyoe bunoe dari dasar. Nyan pasti, maka tidak sepenuhnya kadang-kadang keusalahan nyan nanti bak aneuk. Kadang-kadang nyan memang keusalahan geutanyoe. Watée geutanyoe pih kadang, watée ka lanjut lagée nyoe, baru sadar, baru mupat majelis pengajian, tateurap tu berarti ban sepenuhnya pasti ka aneuk. Geutanyoe pih nyang baru jaga. Mamia sama-sama jaga, geutanyoe baru jaga, aneuk baru deungoe pukoe. Nyang keu dang-dang jaga, nyan sabab baru deungoe pukoe. Geutanyoe baru jaga. Aneuk baru deungoe. Nyang keu teutap beuna keusabaran geutanyoe. Meusti berarti dekat kepada Allah. Hana ti kadang lé tanyoe na yakin, meunoe lagée banyak mati, yum doa. Laju teudeukah umpamanya ulaya. Laju na, tanyoe lakée beuleumoh até, beurbakti, beuitem jak beumaté. Laju ulaya. Laju na, laju teudeukah secara kadar. Mungkin lagée nyan hana peue jak bak that meunyoe nyoe that. Teumé pih racun nyamong. Ya, memang nyoe, nyoe that, nyoe kalon kiban kondisi. Kadang lakée cit nyan. Baik lagée nyan, jroh nyoe. Tapi meunyoe teukalon perkembangan meunan, nyoe ka deungon jarak jauh, bukan. Ka hana jih, teutap keudroe beurusaha. Tiga-tiga budok. Le dan seumayang tahajud, klik bak Allah lakée berarti. Hai, peugah hai lôn nyang sidroe saleuem nyoe, ya Allah. Aneuk lôn batat, ya Allah. Aneuk lôn han maté, ya Allah. Mungkin nyoe meumandum titik keuleumahan dan keusalahan dosa lôn sampai lagée nyoe keujadian. Lakée di saat maté sunyi, di saat ureuëng maté dalam teuleulap tidur, tapeugah tanyoe tameudoa. Ngon nyan, ngon nyan. Teumaté, insya Allah. Tapi, jadi, aneuk miet 1 sampai 7 thon, nyoe tabaca-baca ada secara ilmu donya, maka mupantak su bacut dan hadir ka iban dalam agama. Ya, memang nyang didikan lagée nyan dan geupeugah lé Rasulullah memang lagée nyan. Bahkan meunyoe memang dalam istilah jih ilmu rukun kejiwaan nyan, tidak boleh membantah, bukan membentak. Karena sekali membentak nyan berarti bukon jiwa jih rhot, seumangat nyan, dan istilah jih bukon ingatan jih leumah. Memang meunan. Karena di tangan nyan berarti dari umur 6 thon sampai 7 thon, raihanuka. Parfum. Parfum pane na cerita berarti pemakaian terlalu boros. Karena tetap berarti dengan kelembutan. Hai, ka pakai minyeuk wangi. Mai tingkai diulang kan meuhai dah, dah 20 ribèe kaca nyan. Hana jeuet boleh ke? Paling dua ke dah pre, ya. Kan nyan berarti taupamakan aneuk tanyoe ke nyan. Hai 20 ribèe diulang nyan. Ladôm cit tiga ka jeuet. Bèk dua ke karena terlalu boros. Aneuk ke nyan cit. Pemakaian nyoe menurut didikan menurut nyan. Jangan terlalu membatas. Selalu dimanjakan, Memujinya dengan kata-kata lembut dan mencontohkan sesuatu yang baik. Nyan insya Allah. Dan peuseuring berarti untuk peukheun kata-kata yang indah. Bèk istilah jih kiban peugah watèe ka tamong TK, baru peurunoe lé ba. Umu 1 thon, 2 thon, tai ka jeuet peugah haba, tai ka jeuet peugah haba. Nyan alèh ba nyan tapeuseuring keu. Berarti baru jeuet untuk bacut 7 sampai balek, Abi? Nyan, nyan berarti ka wajéb yue, nyan yue nyan pih ka payah hardi, nyan ka gata bacut. Umu 10 thon cit kon lé ngon kata-kata, ka deungon geuyue poh, tapi poh nyan berarti poh kon untuk menyakiti, biadab, biar. Nyan. Oh, ka teulat. Nyoe ka teulat that nyoe. Jadi, sebagai kesimpulan, secara binan, nyang kesimpulan jih, nyang beutôi jih ibarat cuma mengingatkan ilmu yang telah geutanyoe pelajari, bèk hanya sekedar keumangat geutanyoe bagi gurèe nyang menyampaikan, watèe tadeungoe sagai, tapi jadikanlah ilmu itu untuk bermanfaat kepada pribadi nyoe. Maknanya dengan beramal. Dengan beramal. Meunan cit generasi geutanyoe berarti, bila ini bukan ingin gèt bagi generasi aneuk cucu geutanyoe, maka pribadi geutanyoe mesti geutanyoe perbaiki. Kunci jih bak geutanyoe. Dari masa berarti 1 thon sampai 7 thon, nyan aneuk tanyoe ibaratkan bagaikan paku. Dan aneuk dari 1 thon sampai 7 thon nyan kon deungon taseumeubeuet, tapi ilmu yang masuk kepada jiwa dan hati mereka dengan mencontohkan bak keseharian geutanyoe. Gèt berarti tacontohkan pasti tamong lam até sebagai ilmu pasti gèt. Maka 1 thon, 8 sampai 7 thon dan sampai batang mubalek, nyan bila gèt taarahkan, gèt dari didikan mati, maka aneuk nyoe akan menjadi teman setia, akan menjadi keujeuet ureueng bantu tanyoe dunia sampai teungoh di akhirat. Tapi bila hana gèt didikan dari umu 1 thon sampai batang mubalek, maka aneuk nyoe akan menjadi musuh utamamu, kadang di dunia kon ka jeuet musuh sampai teungoh di akhirat. Dan mungkin nyoe kheueh sebagai takheun nasihat barang peuingat untuk mengisi kekosongan bak malam nyang berbahagia nyoe. Mudah-mudahan na manfaat. Amin ya rabbal alamin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum.